Ayusin mo ha. Kaway kita, kaway, kaway, kaway. Kani ba yan? Dito Marlon. Kaway po, kaway. Kaway po kayo. Kaway po. Kaway ka lalo, kaway. Kaway. Sma, kaway ka. Kaway dito, kaway. Happy birthday, Lola. Say hi, Kuya Maui. Hello. Bye-bye. Bake ka may bakal may tabak natin. Bake kita yun. Hi po kayo, kaway po. Yan. Say hi. Babasyo na sa Hi po kayo dyan, tita. Hello. Hi po kayo, tita Nari. Tita Nari, hi kayo, tita Nari. Hello ka, hello, hello. Ay! Kaway. Kala mo naman talaga. Yan. Inaano talaga nito. Dito tayo sa labas. Hello. Hello po. Oo. Mahal pa ako. Oo, ang swabe. Yan. Hello. Happy birthday, Mai. Congratulations, Mami. Ito. Dito. Ilan ba? Ilan? Kanino ko ibig, ay ano? Hello po kayo, kaway po kayo. Yan. Hello ka, kuya. Yan. Ano ba?